Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Srid seg Tizi, neɣ aɣmis i wen-id-ittqeddim Kabylie News Télévision, yettidiren s ttawil n YouTube, s ttawil n annonce Google. Ass-agi n wass wis 3 n waggur n unbir neɣ novembre, ad d-nawi ilmezwir ɣef usemmiḍ i d-nnan ssrabes n tegnawt akken ad d-yuɣal deg wass n ttlata d asawen. Ihi d acu ara wen-nini, tamezwarut, ncallah, asemmiḍ-agi ad d-yawi ageffur, ageffur ara yesbezgen lqaɛa, ara isemḥen i ifellaḥen akken ad xedmen igran-nsen, u ad ẓẓun, u diɣenni, ad wen-id-nini i wid yettruḥun ar temdinin, yettneqqin deg umkan ar wayeḍ, ad heggin llebsa i s ara qablen asemmiḍ, u ad ttawin diɣen ssiwanat akken ur bezzgen ara. Ad nezzi tura ɣer ccedda i mazal tettkemmil di tama Iɛeẓẓugen, neɣ Ɛẓaẓga, taɣiwant, d yiwet n tɣiwant n lwilaya n Tizi Wezzu di tmurt n Leqbayel. Lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, yenna-d ussan-akini belli tasqamut-nni i iceggeɛ ad tebḥet ɣef wayen d-ittilin i tɣiwant-akini, ur d-tufi ara kra akka n diri, isi ad istixar neɣ ad iṭleb i ccṛeɛ akken ad iḥaseb aselway n tɣiwant akk d wid ixeddmen iqeddcen yid-s. Ayagi yella-d tasqamut-agi texdem acḥal n wussan, u terra-d ṛṛabul-ines i lwali, anda akka t-id-yenna, ur yufi ara lḥaǧa ifi ara iɛaqeb aselway n tɣiwant-akini. Ihi, ɣef waya, wid yeṭṭalaben di tama Iɛeẓẓugen akken ad stixren lmir akked wid yettikin deg ugraw n tɣiwant-akini, nutni mazal-iten ṭṭfen u cetkayen akken d-ffɣen isallen ass-agi dakini, qqaren akken ilaq ad kemmlen u ad ṭelben dima deg wayen i fi cetkayen ussan iɛeddan, u lmend n waya, nnan-d akken belli ad nnejmaɛen ass n ssebt zdat tɣiwant, u yezmer ad xedmen diɣenni yiwet n tikli ɣef wayagi. Nettkemmil di lexbarat-nneɣ neɣ di isallen-nneɣ, taggara-agi-nni s usali i d-yeffɣen di lwilaya n Tizi Wezzu, yeqqaren akkenni belli lwilaya, mbeɛd imi taɣlift n daxel neɣ ministère de l'Intérieur yumer-d akken ad rren tinguḥlin i yimawlan-nsent, lwilaya n Tizi Wezzu tessaweḍ terra azal 1831 n tmegḥal i yimdanen, i wid tent-ikesben, i wid iwumi ttwakksent di teswiɛt-nni ideg yella rrebrab akken teẓram. Ihi, di lwilaya n Tizi Wezzu uɣalent azal n 1831 n tmegḥlin, isi bab-nsent zemren tura ad ṣeggden akken bɣan, u d acu kan, d acu ara ṣeggden, yeɛni, ula d uccanen neqsen tineggura-agi-nni di tmurt n Leqbayel. Nettkemmil s lexbar i d-yeffɣen diɣenni, neɣ asali-agi i d-yeffɣen, i d-yennan akken i ussan iɛeddan mmuten tlata yemɣaren, neɣ sin yemɣaren d temɣart weḥd-nsen, ufan-ten-id ssrabes usellek neɣ la protection civile. Yiwen umɣar yeɣreq deg ubaraj neɣ deg ugelmim n Taksebt, ma d wayeḍ yemmut daxel yiwen n wexxam aqdim di tama n Mikla, ma d yiwet n temɣart ufan-tt deg uxxam-is, temmut u texṣer lǧetta-ines. Ad nkemmel s kra n yisallen nniḍen i icudden ar tɛacurt, ass-agi taɛacurt i wen-ttmenni, a wen-id-ttawi mkul aseggas lxir d lehna. Taɛacurt mazal-itt tettkemmil, tettkemmil neɣ timeɣriwin icudden ar tɛacurt ad qwent ass-agi-ni n wass 3 unbir, di tamiwin yemxalafen n tmurt. Akken teẓram, newwi-awen-id ttṣawer n kra n tmecreḍt i d-yellan lmend n tɛacurt d wayen d-yettabaɛen di tama n At Xir. Ad nfak isallen-agi-ni s yiwen usali icudden ɣer leqdic yettheggi ad t-yexdem, neɣ yiwet n tmeɣra ideg ara d-yekki yiwen ufennan yettwassnen n tama n Buzgan, wagi d Sidi Bémol, neɣ iwumi qqaren zik Ccix Sidi Bémol, neɣ isem-is aḥeqqani Ḥusin Bukella, ara d-yekkin ussan-agi-ni, ass n 22 unbir, deg yiwet n tmeɣra i uɛawen igerdan ur yesɛan ara tiwaculin. Ma d lebɣi ad rnun aṭas n yimdanen akken ad ɛiwnen wid iqeddcen ɣef warrac-agi-ni d teqcicin imecṭaḥ ur yesɛan ara imawlan di tmurt n Lezzayer. Ad nfak aɣmis-agi-nneɣ s taḍsa d nnecraḥa, akken ken-nwulef tura s teqsiṭ-agi-ni i ɣ-d-yewwḍen, i d-yeqqaren akkenni yiwen umezdaɣ n tmurt n Leqbayel iḥemmel ad iqeṣṣer, uɣen-as-id isebbaḍen i yufa meqqrit fell-as. Deg wass-nni, yessawal-asen Dadda. S wayagi-ni, s teḍsa-yagi-ni, ara ken-neǧǧ di lxir lehna, ad ken-id-nemlil di tedwilin-nneɣ deg yiɣmisen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.